Witam. Dzisiaj przetestuję swojego nowego drona na ramię E-Flite Chimera 7. Oczywiście 7-calowe śmigła. Stack to jest SpeeDB F7. Anteny ma od GPRC podwójne. Oczywiście VTX tutaj zamontowany jest od Walksnaila Avatar GT 2W. Standardowo gogle od Walksnaila i tak dalej. Stara, dobra miejscówka do latania. Dzisiaj mamy bardzo ładną pogodę. Jest niedziela, 7 września. Jak na tą porę roku to jest bardzo ładnie, ciepło, deszcz nie pada. Myślę, że będzie fajnie polatane. Aczkolwiek to się okaże. Trochę pokombinowałem w Betaflightie z ustawieniami, także będę musiał je przetestować. Także zobaczymy, jak to się będzie latać. No, zobaczymy, czy złapie dobrego fixa kamera. Jakoś tak może być.
Kurde, źle ustawiłem pomiar napięcia w Betaflightie i nie pokazywał mi w ogóle i spadł mi. Ale teraz wyłączę zasilanie. Ale nic się nie stało. Miał miękkie lądowanie. Ok, kolejna próba. Tym razem założyłem swój własny pakiet baterii litowo-jonowych na bateriach 18650. Tak, 2500 mAh i zobaczymy, jak to będzie latać. Dobra. Zmieniłem ustawienia. W Betaflightie, żeby pokazywało mi napięcie. Zobaczymy, bo tamtą baterię to już chyba zajechałem do końca.
GPS Rescue działa. To dość ciekawie. Trochę wkosiło go w trawę, ale na tych bateriach, na tej baterii dobrze chodzi. Nie ma co. Starczy jeszcze baterii na próbę? Zobaczymy. Czego? Ładnie. Ładnie, ładnie. Tylko kurczę, ta kamera się rusza. No tak to nie ma co narzekać na taki pakiet baterii. Anteny też. Niczego sobie. No VTX to się grzeje. Ale powiem wam, że fajnie lata się tym long range'em 7-calowym. Tylko jednak potrzebuję mocniejszych baterii. Coś mi tutaj pika w goglach. Aha. Moc nadawania 2000 mW. To cały czas się nagrywa. Okej, no. Trzeba wyłączać. Dobra, teraz sobie polatam we freestylu. Szóstką. Zobaczymy, jak to będzie trzymać. No powiem wam, że świetnie się lata. Świetnie się lata. Dobra, kolejną baterię zakładamy.
montuję kamerę na drona. No mam nadzieję, że się dobrze polata tym.
Kolejna bateria rozładowana. Kurde, te baterie to chyba całkiem rozwalę. Tak się rozładowują. Za ostro latam. Jeszcze będę musiał ustawienia zmienić w Betaflightie, tak żeby to miało jakieś ręce i nogi, jeśli chodzi o te zasilanie i tak dalej. Kurde. Mam nadzieję, że nie padła bateria całkiem. Nagrzana. Kurde. Tracił już siłę lotu. O kurde, nagrzana. Ja źle robię. Już tak nagrzewam. A gdzie? No. Kurde. Ale szlipa. Dobra. Kolejną baterię zakładam. Kurczę, krótkie te baterie są. Ale poczekam, aż VTX mi wystygnie. Ok, teraz postanowiłem polatać sobie 5-calowcem na ramię od Speedy Bee. Ta szóstka niech sobie odpoczywa. Tutaj zaraz założę baterię, kamerę i polatam sobie. Wezmę tę baterię, bo ona jest jeszcze dobra. Ok, teraz polatam 5-calowcem. Zobaczymy, jak on tutaj będzie się sprawować. Dawno go odpalałem. Nie ma co.
ładnie. Ładnie żeś wrócił. Myślałem, że o gałęzie zaczepi, kurczę. Ale nie. Ale polatane. Kurczę. Ostro się polatało. Krótko, ale ostro. Ładnie. Dobra, może jeszcze uda się wystartować kilka. Aha, lipa. Lipa, lipa. Lipa, już słaba bateria. Trochę przykatowałem ją. Trzeba wymienić. VTX to się nagrzał. To nie są VTX-y na lato, czy ogólnie na taką ciepłą porę roku. No ale jakoś zaraz. Mam jeszcze jakąś tutaj baterię. I jeszcze 3 baterie. Już buzzer się włączył. Dobra. Oplia, tak. Tak. O, dobra. Zobaczymy, jak ten polata. Okay.
słuchaj, już mi baterie się kończą. Jeszcze dwie mi zostały, także na te dwie baterie polatam. I trzeba będzie lecieć. Ładna pogoda, ładna. Super pogoda. Dobra. Ok.
Wylądował. Cały i zdrów. A, to jest to. Dobra. Chyba to tyle. Trzeba będzie zaraz się zbierać. Jedna bateria mi została, ale już późna pora się robi. Trzeba będzie zmykać. Ładna pogoda, ładna. Popatrzcie sami. No ładna pogoda. Dla mnie taka pogoda to się podoba. Jest super.